So, listen, Farouk, the FC is looking for you, Farouk. Farouk, FC is looking for you, bro. FC is looking for you, bro. Yeah, yeah. Yeah, yeah. I'm good, bro. I hope you're good, bro. Good seeing you, bro. How you doing, my bro? What's up, my bro? How you doing, man? Jeez! I just realized I haven't seen you in ages. I'm good, my G. Hope you're good, bro. I'm good, my bro. Oh, man, we thank God, though. Cheers. What's good, bro? Omo, guys like this, wahala be like bicycle. I go dey play una the rest of the video clip, so una go see the moment Adesope don expose Wizkid Igbo shock plug seller. The guy wey dey sell Igbo for Wizkid, the guy wey dey mix Igbo for Wizkid, dey put different spice for the Igbo, dey give Wizkid make Wizkid smoke. Anytime wey Wizkid smoke that Igbo like this, na so Wizkid go just come across the social media platform, dey talk rubbish, dey post rubbish, dey find person wey go fight with, dey find person wey go get quarrel with. Omo, Adesope don finally expose Wizkid Igbo seller Faro, as that Faro don finally link up with Wizkid for studio, as Wizkid don meet Omah Lay for the first time for the same studio. Omo, Omah Lay and Wizkid don link up o, and we don see Wizkid and Omah Lay dey record for the same studio. E be like say Wizkid wan feature Omah Lay or Omah Lay wan feature Wizkid o, because this same Omah Lay wey don link up with Wizkid follow dey attack Wizkid, follow dey insult Wizkid when Wizkid and Davido bin get serious issue, when Wizkid bin don first make the announcement say he wan release him album o. Omo, Omah Lay follow join Davido dey attack Wizkid, dey insult Wizkid, dey tell Wizkid this him album wey he no dey use dey make noise, this him album wey he no dey use dey chase clout since. He hope say when Wizkid drop this album, make him make sure say this him album go become banger, this him album go shake the country, this him album go shake the nation, because the way wey Wizkid carry chase clout with that album, omo, Omah Lay no really like am at all. Now we don see Omah Lay and Wizkid wan drop song anytime soon. See, make we no dey mind wetin Wizkid, Omah Lay, Davido and other artists dey do across the social media platform o. Most time, all of us know say na just clout wey they just dey chase. They just dey fight theirself. They just dey get quarrel with theirself just to promote their song, just to promote theirself, promote their brand. See Omah Lay wey bin dey insult Wizkid, wey bin dey attack Wizkid when Wizkid and Davido bin get issue. Now Omah Lay and Wizkid don link up together. Guys, as e stand so like this, I go dey play una the full video clip, so una go see how Omah Lay and Wizkid don carry link up for the same studio and how Adesope don expose Wizkid Igbo seller, the guy wey dey sell Igbo for Wizkid, wey dey put things and things wey be say anytime wey Wizkid smoke that Igbo, na so Wizkid go dey see things and things. Wizkid go just come across the social media platform, just dey misbehave. Guys, as I go play una this video clip, make una no forget to tell me everything una think concerning this video clip via the comment section, where I go reply una messages. Make una just enjoy the rest of the video clip as I carry come for una. So, listen, Farouk, the FC is looking for you, Farouk. Farouk, FC is looking for you, bro. FC is looking for you, bro.